Je rattrape mon retard en allant voir toutes les expositions qui ont lieu en ce moment dans Paris. Et je sors à l'instant de l'exposition Velázquez au Grand Palais, avec encore un fort gros catalogue, assez copieux, assez bien fait. Je pioche un peu dans le Bonnard également. Et puis, toujours le Poussin et Dieu. J'en ai profité aussi pour prendre un petit livre que je recommande. C'est dans la collection de chez Gallimard Découverte, ce petit ouvrage sur Velázquez, peintre Hidalgo, par Janine Batic, qui était une conservatrice du département des peintures du Louvre, et qui était une spécialiste du XVIIe siècle, qui est fait un ouvrage très abordable, avec beaucoup de reproductions agréables. Et puis surtout quelque chose qu'on a réédité magnifiquement, qui est un des premiers livres du grand écrivain, encore qu'il ait été aussi médecin, Élie Faure, le Velázquez d'Élie Faure, qui date de 1903, et que Élie Faure ensuite a intégré dans l'énorme histoire de l'art en 3 ou 4 volumes, depuis la préhistoire jusqu'à la période moderne, on va dire. Et Élie Faure avait un style magnifique, et il s'exprime sur Velázquez d'une manière admirable. Une de ses citations est d'ailleurs mise dans les salles du Grand Palais, et c'est où il fait une comparaison entre Velázquez, le sculpteur Phidias et Beethoven. Et je vous en donne un petit extrait. Mais de plus que Phidias, dit-il, il parle de Velázquez, il dispose des harmonies, et c'est par là qu'il touche à Beethoven. Ces gris, ces verts obscurs, ces rouges veloutés, ces roses et cette matière brillante dont il pétrit les visages humains, il va les prendre aux immortelles symphonies du sol fécond ou dévasté, de l'air où baigne la planète et de la lumière du jour. Il donne comme Beethoven aux voix de la nature cette apparence d'harmonisation spontanée qui fait descendre irrésistiblement en nous la sensation de l'absolu, comme l'âme de Beethoven chante dans les souffles nocturnes et dans le vent qui traverse les bois, l'âme de Velázquez frémit dans l'impérissable clarté. Comme le musicien, comme le statuaire, il a la suprême vertu, la simplicité héroïque. Alors, devant de si beaux textes, il n'y a plus rien à dire. Voilà.